La naissance d'Héra. Dans les temps anciens, dans le royaume des dieux, une lumière éclatante jaillit des profondeurs du ciel. C'était la naissance d'Héra, la déesse de la famille et du mariage, fille des titans Chrono et Rhea. Je suis Héra, et je suis ici pour veiller sur les unions sacrées, proclama Théel, sa voix résonnant comme un doux murmure à travers les cieux. Les étoiles scintillaient autour d'elle, témoignant de sa beauté divine. Les autres dieux, émerveillés par sa présence, s'approchèrent. « Ô Héra, tu es la beauté et la sagesse incarnée, » dirent-ils, reconnaissant son potentiel. Héra, avec un regard fier, savait qu'elle avait une mission. « Je vais protéger le mariage et apporter l'harmonie aux familles, » promit-elle, consciente de la responsabilité qui pesait sur ses épaules. En grandissant, Héra développa des talents extraordinaires. « Je vais veiller sur les mariages et faire en sorte que l'amour triomphe, » affirma-t-elle, déterminée à faire une différence. Les mortels, reconnaissant sa force, commencèrent à prier pour sa protection. « Ô Héra, sois notre guide dans l'amour et l'harmonie, » implorait-il, leur foi illuminant leur cœur. Avec chaque prière, Héra ressentait l'amour des mortels grandir. « Je vais veiller sur vos unions et apporter des bénédictions, » leur promettait-elle, sa lumière rayonnant dans leurs âmes. Les mariages se célébraient sous son regard bienveillant, et l'amour fleurissait dans le monde. « Je suis ici pour apporter la joie et l'harmonie, » se réjouissait-elle, consciente de l'impact de sa présence. Le mariage avec Zeus. Héra, en tant que déesse puissante, attira l'attention de Zeus, le roi des dieux. « Je vais conquérir le cœur de la belle Héra, » déclara-t-il, ébloui par sa beauté. Zeus, avec son charme irrésistible, fit la cour à Héra. « Ô Héra, tu es la plus belle des déesses, et je souhaite t'épouser, » lui avoua-t-il, promettant amour et loyauté. Héra, malgré sa méfiance envers les autres dieux, tomba sous le charme de Zeus. « Je vais accepter ta demande, mais sache que le mariage doit être sacré, » répondit-elle, consciente de la responsabilité qui l'attendait. Les dieux célébrèrent leur union avec des festins et des chants. « Ô Héra et Zeus, vous êtes désormais unis, » proclamèrent-ils, leur foi illuminant le ciel. Cependant, Héra savait que le chemin de l'amour serait semé d'embûches. « Je vais veiller sur notre mariage et défendre notre amour contre toutes les adversités, » affirma-t-elle, déterminée à protéger leurs liens. Les Égyptiens, témoins de leur union, se mirent à prier. « Ô Héra, protège notre amour et nos familles, » imploraient-ils, leur foi illuminant leur visage. Les jours passaient, et Héra, fidèle à son rôle, veillait sur les mariages des mortels. « Je vais apporter des bénédictions aux unions, pour que l'amour perdure, » promettait-elle, consciente de son pouvoir. Mais peu à peu, elle commença à ressentir l'ombre des infidélités de Zeus. « Je ne laisserai pas l'infidélité ternir notre amour, » se disait-elle, déterminée à défendre leur union sacrée. La colère d'Héra. Au fil du temps, Héra découvrit que Zeus, malgré leur union, était infidèle. « Comment peut-il me trahir ainsi ?» rugit-elle de colère, son cœur brisé par la trahison. Héra, ressentant la douleur de l'infidélité, se mit à planifier sa vengeance. « Je vais lui montrer que je ne suis pas une déesse à mépriser, » affirma-t-elle, déterminée à défendre son honneur. Héra, avec sa sagesse et sa ruse, commença à s'en prendre aux amantes de Zeus. « Je vais leur faire payer pour leur traîtrise, » s'écria-t-elle, sa colère alimentant son pouvoir. Les mortels, témoins de ses actions, s'effrayaient. « Ô Héra, nous prions pour ta clémence, » imploraient-ils, leur foi illuminant leur visage. Les dieux, observant la colère d'Héra, s'inquiétaient. « Ô Héra, laisse la justice suivre son cours, » conseillait-il, mais Héra, aveuglée par sa douleur, ne les écoutait pas. « Je vais défendre mon honneur et prouver ma puissance, » rugit-elle, sa voix résonnant à travers l'Olympe. Les tempêtes s'élevaient autour d'elle, symbole de sa colère. « Je suis la déesse du mariage, et je ne laisserai pas mon amour être piétiné, » proclamait-elle, déterminée à restaurer son honneur. Mais au fond d'elle, Héra savait qu'elle devait également faire face à ses propres sentiments. « Je dois apprendre à gérer ma douleur et ma colère pour protéger ce qui m'est cher, » se disait-elle. La quête de la vérité. Héra, déterminée à découvrir la vérité sur les infidélités de Zeus, entreprit une quête. « Je vais rassembler des preuves de sa trahison, » déclara-t-elle, consciente que la vérité était la clé de sa vengeance. Elle se mit en route pour interroger les autres dieux et mortels qui pourraient l'aider.
Ô Apollon, éclaire-moi sur les actions de Zeus, pria-t-elle, espérant obtenir des réponses. Apollon, le dieu de la vérité, acquiesça. Ô Héra, je vais aider dans ta quête, lui affirma-t-il, conscient de la douleur qu'elle éprouvait. Ensemble, ils parcoururent l'Olympe, interrogeant les témoins. Nous devons rassembler des preuves pour que la justice soit faite, affirma Héra, sa détermination grandissant. Au cours de leur quête, Héra découvrit des alliés inattendus. Je vais me battre pour toi, ô Héra, déclara Athéna, la déesse de la sagesse. Ensemble, nous allons prouver la trahison de Zeus, ajouta-t-elle, renforçant leur lien. Héra, touchée par cette solidarité, se sentit plus forte. Nous allons restaurer l'honneur des déesses, promettait-elle, sa voix résonnant avec puissance. Mais au fur et à mesure que la vérité émergeait, Héra commença à ressentir le poids de sa colère. Je dois apprendre à gérer mes émotions et à trouver un équilibre, se disait-elle, consciente que la vengeance seule ne suffirait pas. Je vais me battre pour la justice, mais je dois aussi protéger mon cœur, affirma-t-elle, déterminée à avancer sur le chemin de la vérité. La confrontation avec Zeus. Après avoir rassemblé des preuves, Héra se sentit prête à confronter Zeus. Je vais lui demander des comptes pour ses trahisons, déclara-t-elle, sa voix remplie de détermination. Le jour de la confrontation, Héra se tenait devant Zeus, son cœur battant avec colère et douleur. « Ô Zeus, j'ai découvert tes infidélités, s'écria-t-elle, sa voix résonnant comme le tonnerre. Zeus, surpris par l'accusation, tenta de se justifier. « Ô Héra, tu sais que je t'aime toujours, affirma-t-il, mais Héra, ne voulant pas entendre ses excuses, continua. Tu as trahi notre mariage à maintes reprises, et je ne laisserai pas cela impuni, rugit-elle, sa colère illuminant son visage. Les autres dieux, témoins de cette confrontation, s'inquiétaient. Ô Héra, laisse la paix régner, implorait-il, mais Héra, déterminée à défendre son honneur, ne fléchit pas. Je vais me battre pour mes droits et pour la dignité des déesses, promettait-elle, consciente de la puissance de son rôle. La tension monta dans l'air, et Héra, avec sa fureur, lança un défi à Zeus. Si tu es vraiment le roi des dieux, prouve-le en honorant notre mariage, s'écria-t-elle, sa voix résonnant avec force. Zeus, réalisant la gravité de la situation, comprit qu'il devait changer. Je vais prouver ma loyauté et réparer mes erreurs, promit-il, conscient de l'importance de leur union. La réconciliation. Après la confrontation, Zeus, désireux de prouver sa loyauté, entreprit de réparer son mariage avec Héra. « Je vais tout faire pour regagner ta confiance, promit-il, conscient de la douleur qu'il avait causée. Héra, bien que méfiante, se laissa une chance. « Je vais t'accorder une dernière chance, mais sache que je n'oublierai pas, affirma-t-elle, sa voix empreinte de sagesse. Zeus, avec diligence, commença à honorer sa promesse. « Je vais montrer à Héra que je suis digne de son amour, déclara-t-il, prenant des mesures pour être un meilleur mari. Des cadeaux et des gestes tendres affluaient, mais Héra restait sur ses gardes. « Je dois voir des actions concrètes et non seulement des promesses, disait-elle à elle-même, déterminée à protéger son cœur. Ensemble, ils commencèrent à restaurer leur mariage. « Nous allons célébrer notre amour et renforcer notre lien, proposa Zeus, et Héra, malgré tout, accepta de participer. Les dieux se rassemblèrent pour une grande fête en l'honneur de leur réconciliation. « Ô Héra et Zeus, vous êtes unis à nouveau, proclamèrent-ils, leur foi illuminant l'Olympe. Les rituels de réconciliation renforcèrent leurs liens. Je vais veiller sur notre mariage et apporter des bénédictions aux familles, affirma Héra, consciente de son rôle. Les Égyptiens, témoins de cette réconciliation, remercièrent les dieux. Ô Héra, nous prions pour la paix dans nos mariages, imploraient-ils, leur foi illuminant leur visage. Le pouvoir de la protection. Héra, en tant que déesse du mariage et de la famille, devint une protectrice des femmes et des enfants. Je vais veiller sur les familles et apporter la paix dans leur vie, annonça-t-elle, consciente de l'importance de son rôle. Les mortels, reconnaissant sa force, commencèrent à prier pour sa protection. Ô Héra, protège nos enfants et nos unions, implorait-il, leur foi illuminant leur cœur. Les rituels en son honneur devinrent des moments de célébration. Nous allons honorer la déesse du mariage et célébrer l'amour, proclamait-il, organisant des festivités en son honneur. Héra, touchée par leur dévotion, se sentit plus forte. Je vais continuer à veiller sur vous et à apporter des bénédictions, promettait-elle, sa lumière rayonnant dans leur vie.
Les familles, sous la protection d'Héra, prospéraient. Ô Héra, tes bénédictions nourrissent nos foyers, s'écriait elle, reconnaissante pour sa force. Héra, consciente de son impact, se battait pour les droits des femmes et des enfants. Je vais défendre les opprimés et apporter la justice, affirmait-elle, sa voix résonnant avec détermination. Les Égyptiens, inspirés par son courage, commençaient à défendre leurs droits. Ô Héra, nous te remercions pour ta force et ta protection, disaient-ils, leur foi illuminant chaque coin de leur existence. Héra, en tant que déesse protectrice, savait que son rôle était essentiel pour le bien-être de son peuple. Je vais continuer à veiller sur vous et à défendre l'amour, promettait-elle, consciente de son pouvoir. La force de la dignité. Avec le temps, Héra devint un symbole de dignité et de force pour les femmes. Je vais montrer au monde que les femmes ont de la valeur et qu'elles doivent être respectées, déclara-t-elle, sa voix résonnant avec puissance. Les femmes, inspirées par son exemple, commencèrent à défendre leurs droits. Ô Héra, nous te suivrons dans notre lutte pour l'égalité, s'écriaient-elles, leur foi illuminant leur cœur. Les rituels pour honorer Héra devinrent des moments de célébration de la féminité. Nous allons célébrer notre force et notre dignité, proclamaient-elles, unies dans leur lutte. Héra, touchée par leur détermination, se sentit plus forte. Je vais veiller sur vous et vous apporter des bénédictions, promettait-elle, consciente de son rôle. Les histoires de Héra, en tant que symbole de force, se répandaient à travers le royaume. Ô Héra, tu es notre modèle et notre inspiration, disaient les femmes, reconnaissant son influence dans leur vie. Héra, en tant que déesse protectrice, savait que son rôle était essentiel pour le bien-être de son peuple. Je vais continuer à défendre l'honneur et la dignité des femmes, promettait-elle, consciente de son pouvoir. Les Égyptiens, inspirés par son courage, commençaient à défendre leurs droits. Ô Héra, nous te remercions pour ta force et ta protection, disaient-ils, leur foi illuminant chaque coin de leur existence. Héra, en tant que déesse protectrice, savait que son rôle était essentiel pour le bien-être de son peuple. Je vais continuer à veiller sur vous et à défendre l'amour, promettait-elle, consciente de son pouvoir. La célébration de l'amour. Enfin, Héra et Zeus décidèrent de célébrer leur amour renouvelé avec une grande fête. Nous allons honorer notre union et la force de notre amour, proclamèrent-ils, rassemblant les autres dieux et mortels pour une célébration grandiose. Les Égyptiens, ravis de cette nouvelle, se mirent à prier. Ô Héra et Zeus, nous vous célébrons, imploraient-ils, leur foi illuminant leur visage. La fête battait son plein, avec des danses, des chants et des rituels en l'honneur des dieux. Nous allons célébrer l'amour et l'harmonie, s'écriaient les mortels, ravis de faire partie de cet événement. Héra, rayonnante dans sa beauté, dansait aux côtés de Zeus. Je vais montrer au monde que l'amour triomphe toujours, affirma-t-elle, sa voix résonnant avec joie. Les rituels de la fête renforcèrent leurs liens. Nous allons célébrer notre amour et renforcer notre union, proposa Zeus, et Héra, pleine de joie, accepta de participer. Les dieux se rassemblèrent pour une grande fête en l'honneur de leur amour renouvelé. Ô Héra et Zeus, vous êtes unis à nouveau, proclamèrent-ils, leur foi illuminant l'Olympe. Les rituels de célébration renforcèrent leurs liens. Je vais veiller sur notre mariage et apporter des bénédictions aux familles, affirma Héra, consciente de son rôle. Les Égyptiens, témoins de cette célébration, remercièrent les dieux. Ô Héra, nous prions pour la paix dans nos mariages, imploraient-ils, leur foi illuminant leur visage. L'héritage d'Héra. Finalement, l'héritage d'Héra se répandit à travers le monde. Je suis Héra, et ma lumière brillera à jamais dans le cœur de ceux qui croient, murmurait-elle, consciente que ses enseignements seraient chéris pour les générations à venir. Les enfants grandissaient en entendant les légendes de leur déesse, inspirées par sa force et sa sagesse. Les histoires d'Héra étaient racontées autour du feu, captivant l'imagination du peuple. Ô Héra, tu es notre protectrice et notre guide, disait-il, reconnaissant son influence dans leur vie quotidienne. Les rituels en son honneur devenaient des moments de communion, unissant le peuple dans la foi et l'amour. Les temples dédiés à Héra prospéraient, devenant des lieux de refuge et de sagesse. Nous venons chercher la lumière de notre protectrice, affirmaient les fidèles, apportant leurs offrandes avec respect. Héra, observant leur dévotion, savait que son rôle de gardienne était honoré à chaque prière. La nature, en réponse à leur foi, continuait de prospérer, témoignant de la relation sacrée entre la déesse et son peuple.
Chaque acte de bonté est un hommage à ma présence, répétait-elle, consciente que leur connexion avec l'univers était essentielle pour leur avenir. Son héritage demeurait vivant, unissant le passé et l'avenir dans un même souffle.